Зындгонд блогертӕ Уӕрӕсейы алы къуымтӕй аргъ скодтой Цӕгат Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕн. Сӕ бӕрц сӕ балц къухы бафтыд Цӕгат Кавказы регионтӕм туристон экспедицийы фӕлгӕты. Ирон адӕм уазӕгуарзон кӕй сты, уый уазджыты дисы бафтыдта. Уӕдӕ Цӕгат Ирыстоны бӕрзонд хӕхтӕ блогерты зӕрдӕтӕ балхӕдтой. Уазджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй сӕ нӕ республикӕмӕ ногӕй ссӕуын фӕнды. Уый тыххӕй радзырдтой не сфӕлдыстадон къордӕн. Нейрофизиолог, зарӕггӕнӕг, бӕлццон се ппӕт дӕр сты блогертӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Алкӕмӕн дӕр дзы ис ӕппынкъаддӕр 100 бафыссӕджы социалон хуызӕгты. Ӕппӕты фылдӕр та сты Валерия Султанӕн 900 мины. Цӕгат Ирыстоны сӕ балц райдыдтой Гӕздӕнты ӕфсымӕрты цыртдзӕвӕнӕй. Ам сын балцамонӕг радзырдта Гӕздӕнты бинонты хъысмӕты тыххӕй. Дарддӕр сӕ фӕндаг акодтой Куырттаты коммӕ. Блогертӕ цымыдисӕй кӕсынц хӕхтӕм ӕмӕ комы рӕсугъддӕр бынӕттӕм. Фыццагдӕр федтой хъӕдӕргъӕвӕн. Уазджытӕ кӕд улӕфынмӕ ссыдысты, уӕддӕр сӕ сӕ куыст рох нӕу. Сӕ бафысджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕнынӕн исынц къамтӕ цымыдисагдӕр бынӕтты. Уӕлдайдӕр та блогерты зӕрдӕмӕ фӕцыд сырддон ӕмӕ Дзывгъисы фидар. Блогертӕ республикӕйы фыццаг хатт сты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Ирыстоны ӕрдз сӕ зӕрдӕйы баззад. Афтӕ цымыдисаг у ам, адӕм дӕр ӕмӕ ӕрдз дӕр нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Адӕймаджы фӕнды ногӕй ардӕм сыздӕхын. Фӕнды нӕ фылдӕр бынӕттӕ фенын Ирыстоны. Дарддӕр къорд абалц кодта нӕлгоймӕгты Алайнаг моладзандонмӕ. Ам уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты нӕ республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты минӕвӕрттӕ. Куыд уазӕгуарзон адӕм, афтӕ блогертӕн бацӕттӕ кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ӕппӕты кӕстӕр уазджыты дӕр сбуц кодтой. Стася, вот тебе от нас такая книжечка. Пожалуйста, читай, приезжай к нам. Надеюсь, тебе у нас понравилось, несмотря на холодный воздух. Блогертӕн ацы балц сарӕзта Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министрад, информацион агентад ИТАРТАС-имӕ. Балцӕн йӕ сӕйраг нысан у уазджыты Кавказы культурӕ, традицитӕ ӕмӕ рӕсугъддӕр бынӕттимӕ базонгӕ кӕнын. Мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гӕбӕлаты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма сӕм ӕндӕр проекттӕ дӕр ис. Уже прошли мероприятия. Ныридӕгӕн ацыдысты нырыккон аивӕдты хуызты фестиваль «Биеннале», фестиваль «Северный Кавказ», «Синтез мира», «Синтез искусства», зӕгъгӕ. Ацы блог-тур дӕр хауы уыцы проекттӕм. Ахӕм куыст кӕнӕм, цӕмӕй уазджытӕ уыной Цӕгат Кавказ цавӕр у, куыд зӕрдӕхӕлар ӕмӕ уазӕг уарзон адӕм дзы цӕры, уый дӕр. Уӕрӕсейы иннӕ субъекттӕй дӕр кӕй ницӕмӕй ӕвзӕрдӕр у, уый. Блогертӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстонмӕ балцы тыххӕй сӕ социалон хуызӕгты дӕр ныффысдзысты, фылдӕр сӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыд, уый тыххӕй. Уыимӕ ма равзардзысты видеоӕрмӕджытӕ дӕр. Къордӕн йӕ балц кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Дӕргъӕвсы. Абон араст уыдзысты фӕстӕмӕ. Ӕнӕмӕнг у, цымыдисаг ӕнкъарӕнтимӕ кӕй ацӕудзысты, уый. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.